Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Socheng Dhenta ex Mandal President pen MLA Dorsing Ronghang angbong kachetonte BJP asokbui kangraiji angring. Socheng Dhenta ex Mandal President Samson Engleng pen MLA Dorsing Ronghang mobile phone pen lamthe chingkibom ahut MLA Dorsing Ronghang abang ex Mandal President Samson Engleng aphan phone pen kangton mate junodak alam an kipupon alamthe dokok ajok ex BJP Mandal President Samson Engleng aning donodak pen ajok ning keduk rat ahongjai along chepaklangpo. Ne ta ha ningkan ko pen. Ko Sam, oi Sam. Ne pu party kali nang pu party kali ko lason chether nang ne. Kachether ko long kali sa. Lam ningje peme na. Lam ningje peme, song kali. Ne nangphan nangpipe pu kali mati ne nangphan. Ne nangphan nangpipe pu kali ke. Ningkan pho kachok ko sar nangli ta neliphan. Are ne nangphan nangrap le pala semitang tha to. Nangrap lo. Ante, nangrap semitang o sala, ne nangrap le pin lang pura. Son kali, dei. Ko, lason kali. Ne election dote ma, setame lason kali behave nai, dei. Kali ne, Sam, ne son kali. Nang hai nangji pu 85,000. Are, ne nangphan ho do chekhro do bang pupe mati, ta ne non ta nangtum masi ne nangpi mati ko ka. Oi, Sam. Ne nangphan na lason kali, lason nang behave ri nang nephan. Behave ne ta ning oilak sar, athe ne ta keduk monit ne hem an. Keduk monit la nang, are ne nangphan Sam nangtum mani Dorsing ma cherap mo bisi ne apu mati ko. Te lason ne nangphan nang birta pedet lo. La itum hangthu nang laphan. Ne ta nang. Bino ita. Bino. Lake recording sar de, nangli neliphan kangton do. Sut marni pu. Nangphan ali ko, oh, recording pili pili. Oh, nang nephan sut marni pu nangkangton ne recording. Lason kali nang chi behave nai ne nangphan son apu kali mati. Sut marni pu nang nephan kangton do ne recording kori si ne nangphan nangchingki sar de. Oh, ko. Ex BJP Mandal President pherangke athengno lamthe kaningjepon ateng lipute Socheng Dhenta constituency ke BJP asokbui kangrai phunji aphan angring thepik. Lapen Engleng asangho pen lamthe chepaklangpon ke non kevangji MLA election ke BJP aparty along cherap chetodun thekthedet tahai po puta pherangke athengno lamthe chepaklangpo. Kopi apot ma pulote MLA Dorsing Ronghang kaike amat BJP aparty kethakji aphansi kengkam chejorbom. Kaike amat BJP kethak akam, aban a-BJP, akimi a-BJP, lapuson kephlak kephlekpon, kethakpon dokok. La apotsi Socheng Dhenta ahavar aban a-BJP atum anke ning kangsamse dokoklo. MLA Dorsing Ronghang alangli a-ot adur mesen pensi party hijan aphan chingki chethanpon pensi rat asai klem nangji apotlo. Seta BJP klembarim atum aphan ke ahisap mamatsi NA. Akimi kimi BJP aparty along nangkachepa-okdun atum aphansi important enchot mate lam ardi piponchot. Lasi lapuson BJP party angbong kethakpon dokok apotsi Socheng Dhenta ahavar BJP klembarim atum anke ning oiruilo. Lapen MLA Dorsing Ronghang along ke ajat asai along ta cherap chetodun thek vangvelo pusi ex BJP Mandal President Samson Engleng pen pherangke amei along pen klardak alamthe chepaklangpo. Tangte ex BJP Mandal President Samson Engleng pherangke athengno lamthe kachepaklangpon alam an arjupon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Neli pho kacherapdun do puson te lata neli ning oi-e. Ta non neli le, neliphan le nangpidet pusitame neli ta neli nivet klemkle. Neli along tame penang an worker do. Athe neli tame ningkan 2000 aningkan pen BJP keklem non pusitame MLA scheme tame neli aphrang kedamtang Joyram Engleng kedo ahut abangke penang an nelitum Mondol Committee atum aphan kam nangpilo. Sitame neli laso akam ta neli nivet klemkle. Jubo Morcha pen chenglok, ST Morcha pen chenglok, ason ason a-cell atum aphan neli halaso Joyram Engleng sir kedo ahut tame neli ronrap. Neli party si kehai nangji pu kematha ajok. Sitame non kedam kevang, non dobom MLA akehai Dorsing Ronghang abangke, alangli abangke jongjong si cheklempon, chepirong thekthe. Lapen inut kechokche abangke alangli along kechokche abangke, alangli PA Tilok, alangli abangke kopi tong keklem mane alangli chingki vorvor po, alangliphan kam pidet. Dak Socheng Dhenta along tame Mondol Committee along office bearer do, halatum aphanta arjuji. Athe non pini neli press meet kedo nangkok ke lalo. Laso akam aputhak neli atumi, neli along call recording do, nangparjupo. Neli along masi recording do. Laso recording along masi neli atumi, neli live along neli first recording korilo. Neli ning ta kethilo. Athe neli tame alangli election ahut neli hem along masi vanglo. Alangli hem asot tangka 20000 neliphan atekanglo. Neli halaso ahut ta pulang, sar pahai sinang. Mo haidet te neli tame ison bak kam cholong unpo. Halaso ahut le neliphan nanglang tame lo pu. Alangli hem asor, neli hem asor aphan katekang 2000, 5000 ni alo. Ta neli abangke halaso ahut kachechak no ateng pensi neli hem asor loan and back atangka 90000 ta halaso ahut ta khoros dolang. Ako election kedobom ahut sitame job card apoisa olailo, BDC chairman Terang Sangho abang kam nangpilo, Sarupathar along school hem along earth filling 1.5 lakh nangpilo. Sita neli 1.5 lakh along pen, rong asor pen chingvai amat school hem akam pinang apot atum asi, la JCB adhek atum rat atum paklemlo, rat atum klem un-e akam an arnisi JCB logai amat akam abang chunbomlo. Laso akam apoisa tangka an tame neli abangke MLA Dorsing Ronghang akehai aphan pahai nangji pu kematha dol kachinghon ajoine neli abangke tangka do-an ta khoros dutlo. Sita laso tangka kekhoros ta atumi neliphan abangke MLA Dorsing Ronghang abangke nangphan khoros noi pu nangpupe ke. Nangning kehangsi tangka khoros ke. Lasonsi alangli abang nangpu. La-anchot kalilang. Nanglatum hala call recording along arjulongpo. BJP ke kopilo. Nangpo a-party ta kali, nepo party ta kali pu. Po party, pai party ansa sose dol kachinghon ke abangphutin ta chinghon ningke. Ake po party, pai party pu alam kalilo. Abangphutin tame ahokpet party keklem nang tangte po party si chematha nangpo, pai party si chematha nangpo. Non abangke alang abangke jongjong ale aphansi methang aphansi komat, alang along komatsi hor ok kepon ma komatsi tangka kepon ma halaso amonit aphansi kam pichot. Kedamtang apor opposition nangkeklem atum aphanta kam pire. Genuine party keklem atum aphan abangke kam masi piponpe, chingvai aphansi chingvai ponpe. Lason abangke neli ahin pen abangke aban a-BJP hoi pen neli senior leaders ahin pen ke neli abangke alangphan condemn lo, alang keklem chokche, lasi laso athak pote non kevangji election ke neli abangke cherapdun thekthe. Lapen neli along kedo penang an Socheng Dhenta along 25ta PS do, 25ta PS angbong neli sitame penang an neli worker atum do, alanglitum aphanta neli chingki chethan pen neli sitame non kevangji election abangke cherapdun thekthedetji. La non ateng jongsi MLA leaders atum aphan behave tangte, alangliphan chini, alangli behave hingno pu abangke. Kechengsi Rongmongve along campaigner kevangcheng ahut Rongmongve party office along alangli pen KSA atum kachingkiji pu ahut, KSA atum aphan ke kangchek tekang, alam sitame nelitum along a-KSA atum tame dolang. Sitame halahai alam abangke top adam nang pusi alangli ta ningdingji bon pu amatsi, rat atum aphan chelangji bon pu. Non pusitame Socheng Dhenta rat atum aphan chelang thekthelang. Alangli MLA kethurcheng ahut rat atum aphan ke nangthan tekang ke kopilo. Ne haidet te Morton mumu vanji. Morton mumu kali, Socheng Dhenta along ke batai thom le si dolang akeng pang HGB. Lason lo tangte Socheng Dhenta atum ke non kevangji abangke cherapdun thekthe. La neli ahin abang puji abangke. Jongsi lapen nelitum kemathalo je aban akimi chipu nangnelo pu nelitum abangke pulo. Seta alangli abangke aban akimi si chelang rong. Si dolang akeng pang HGB. Lason lo tangte Socheng Dhenta atum ke non kevangji abangke cherapdun thekthe. La neli ahin abang puji abangke. Jongsi lapen nelitum kemathalo je aban akimi chipu nangnelo pu nelitum abangke pulo. Seta alangli abangke aban akimi si chelang rong. Lapu tangte masi ning oi-edetji. Nangtum la media korte atum sitame nangtum tame pachethang non, an abangke athe nelitum keklem kedam tame methang episo keso, aso keso chibikok chibikok tame neli party activity klemlo. Neli la-ansi klemlo, Tezpur Medical College, neli sopi a-KBC, chiklo ejon keso avi pinangset seta anerlo lo putangte neli party akam cheklem nangpo, organize cheklem nangpo, aning avelo putangte neli Tezpur Medical College an ha hospital an chedo dampo, ha adap te puthot ako neli party meeting chevangpo. La-ansi neli tame party activity keklem abangpo. Sitame patumi ason abangke neliphan nangpu abangke, je nangpo akhei party ta kali, nepo party ta kali. Sita nang la-an lam kangtang nangthak kali. Tame neli ta ning oilaklo. Neliphan adim nangpalangvek, neliphan local MAC Kangpi Kase Rongpipi baideo abang, neliphan masi nangphu nangkurivek. Nangphansi MLA sir nangpipo tangho ladak akam ke. Nang abang le hadak chuk adim doma ave ma langon, la-an le nang klemthunoi. Nangphan hadak akam abangke nangpipo pu nangchechak pameka. Akam nangkele apor abangke alangli amonit aphan arai then aphansi chipidet. Labangke neli ningduk. Ba Kramsa Sangho aphan le pidet pusitame alangli along keklemdun. Ex EM ke Mohen Bey akehai, Mohen Bey along keklem rap ari, penang ala leaders atum do. Halatum aphan pen atum dor le kam keklem pon asonte neli ta ning oidun thai ave. Halatum ta aban noi, akimi noi, BJP te BJP lo. Sitame alangli ta inutvet jongjong si klem ponchot. Nephan le nangpi tame neli ta inutvet klemkle. Pini arni neli mondol president loksi neli batai hini atram dolo. Yuva Morcha tame neli president ta manlo. District along trade and industry convener ta klemlo. Socheng Dhenta Mondol Committee along RTI convener ta klemlo. Sitame neli lahai corruption masi klemkle. Dol ingtang nangji, leaders atum along nangji, Socheng Dhenta development nangji, pu ajoksi neli meeting batai tin tame neli hangkong. Laso kehangkong ajoinesi neliphan tame pini abangke mondol president ta nanghek joklo. La-anchot kelelang neli keningjeji dolang. Mondol president nangkehekji pu ajoine pen neliphan chairman nangpiji pu lamchak kachipi tame pini arni ta mondol chairman ta nangpipe. Ta lahai alam abangke mo neli next press meet kedo ahutsi ningje ponpo, neli along lam dolang, lam, athe rat, neli along penang an arat atum chehang pensi neli press meet puthot dothuji. Si neli non amat ke pini pen abangke non MLA election aphan abangke neli pini pen abangke kangtonlo, non kevangji apor abangke neli ahin komat dol along tong dopo ne chipu thekthelang, sitame pini pen abangke neli ke party along pen abangke klem thekthelang. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM keklem kedam abangke mesen. Mesen ajoinesi nelitum mondol committee pen kehangdam, Socheng Dhenta MAC Kangpi Kase Rongpipi baideo aphan tame EM pipon nangji pu EM nangpiponlo. Along along development nangji tame development tame nangpiponlo. Sakori sitame akehai CEM Tuliram Ronghang sir abangke sakori sitame penang an Socheng Dhenta aphan tame nangpiponlo. Sita MLA abangke, non MLA abangke Dorsing Ronghang abangke keklem kedam abang side si klem ponlo. Side keklem alamthe abangke lalo, nelitum local MAC pen baideo atum pen chingvai pameka. Ronga scholarship a form ke fill up ahut sitame local MAC baideo pen chingvai pamekalo. Rongmongve a college aphan le pining scholarship abangke pilut nang. La Rongmongve a college ta pachingthur nang pu neli baideo pen chingvai-et si scholarship a form fill up lo. Sitame laso scholarship ke fill up ta local MAC lapen neli mondol president sojong haso ahut nelitum ke fill up abangke ipak ta nangledunde. Alangli kachitoi amonit atum ha ansi klem pichot. Lalo putangte MLA abangke kechok ma chokche ma lake rat atum nangtum la news kelang abangphu atum mathai khat. All Karbi Anglong kedo-an rat atum sitame. Si neli abangke, neli ahin pen abangke, akehai Dorsing Ronghang, Howraghat LA MLA aphan abangke ning ke-oi binong lo. Lapen neliphan Sudmarani pu nangkangton abangke alangli inut MLA hoi pen abangke chokche. Inut MLA lo putangte leaders atum aphan kanghon pon nangji, kangjinso pon nangji, komat amonit si active ma, komat amonit si active te ma alangli kelang nangji a-right do. Ta neli son son abangke meeting along ko anat meeting ma illegal klemklepin, party ingtang nangji, dol ingtang nangji, leader atum cholong nangji pu kematha ajoine pen neli along tin meeting ta meningje. Party against masi klemklepin lang, hat ningkan 2000 aningkan pen pining an 2025 anlo. Pudam elo pute 25 bosor lo BJP keklem. Neli jan pran chipidet, bolidan BJP aphan bolidan chipidet atengsi neli kam klemlo. Sita neli atumi abangke neli ning aghat dokoklo, ning ke-oi dokoklo, ning keduk dokoklo. Neliphan, neli po, neli pai ta nangtontelang. Tame atumi son son abangke Howraghat MLA Dorsing Ronghang abangke neliphan Sudmarani pu ansi neliphan nangtonlo. Laso apotsi neli non kevangji election abangke cherap kunu pointhe cherapdun thekthelo. Lapen neli along nangkeklem rap atum sitame aning hang pote paklemdun nang, aning hanghe pote paklemdunde nang. Neli jongjong kematha abang ke lalo. Sitame amo apor si klangpo, si pini press meet nangkachohang abang ke press meet Karbi Anglong news abitung do-an sitame pini dak nangchetongdun korte do-an sitame neli kaningje isi hini kili damdedet ta do tahai. Halaso along sitame nangtum ba neli asapso katengne bom dokok tahai, lake langdun abangphu abangphi sitame matha ponnon. Neli la-an arni, ningkan 2000 pen non ningkan 2025 an BJP kam klemdet sitame neli party against klemkle, media sitame press meet jodi pin lang. Si atumi neliphan Howraghat MLA Dorsing Ronghang nangkangton serpo ajoinesi neli pini press meet nangkachohang. Nelitum la-an BJP active leader lapen keklem barim a-leaders atum aphan jongsi misbehave mate kang Nilip lakha 25 keparlo Tarapung Dhirola Tokbi arong amekar Borwa Tokbi ahem Barithe karkli ajaimek kapamanpo. Lasonsi hako penta ili Karbi Karbak atum ke chokarkli chophi chobom vangbomsi nonpu anta klemponbomlo. Lasonthotsi kedamtang Jangmipo niphai 14 ningkan 2025 aningkan Tarapung Dhirola Tokbi arong amekar Borwa Tokbi ahem along setame Barithe mate Arnam kethe aphan thokjirponlo pusi nelitum Karbi Anglong News Channel asai hem along birta nangpale. Lapen bangso Barithe karkli along halapu kurusar atum pen kepachinipon ke vomut vokan ta mesen. Lapen thangnat akasiksak ta avelo, pining asengkan esek ke choklem chodam amo ta mesenpo pusi than pachiniponthu. Lapen laso Arnam kethe mate Barithe karkli along alohi kachetongdun lake rong asar pen danglok, penang an rong along kethe kiding pen danglok, sarpi sarpo kebi kethe, aklim angphar lapen donrap chepho chero, jirpo jirpi atum chetongdunsi an esan setame chorapetlo. To tangte alanglitum pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. Duarbagori pen nangkelo birta, Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. To, dak pini nelitum ene Dhirola Tokbi arong Arnam kethe, mate kethokvet ahem amake Borwa Tokbi lo, asopo ke Sing Tokbi lo, pen mumu vokan kote Barithe methun me-et ningje alo, kese peli kita waham meta methun me-et. Pachun bolo. Ta nanglitum pachunlo, mesen nonte. Tonte, choklo di. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.